starts in 3, 2, 1, go. Bismillahirrahmanirrahim. Melati kuntum tumbuh melata, sayang merebah di pohon cemara. Assalamualaikum mulanya kata, saya sembah pembuka bicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasuluhu bil huda wa dinil haq liyazhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Salawat dan salam semoga disampaikan ke atas seorang manusia yang sangat mulia, pembawa syafaat, penyejuk hati dan penerang jiwa, iaitu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang telah membawa kita menuju alam yang penuh dengan ilmu pengetahuan sebagaimana yang kita rasakan sekarang ini. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian, tajuk pidato saya pada kali ini yang bertemakan Nabiku, idolaku. Nabi Muhammad adalah contoh terbaik dari seluruh manusia yang pernah lahir di dunia ini. Hal ini berawal dari keindahan budi pekerti dan kebaikan akhlak beliau bersinar bagi intan permata. Hal ini terbukti dengan firman Allah Subhanahu Taala dalam surah Al-Qalam ayat 4. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Sadaqallahul azim. Artinya, dan sesungguhnya engkau Muhammad adalah orang yang paling baik akhlaknya. Bila kita baca sejarah kehidupan Rasulullah, maka kita akan menemukan berbagai ketinggian dan kecemerlangan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik pernah bercerita, aku pergi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selama 8 tahun, tidak pernah kena marah walau satu kali pun. Kita dapat bayangkan betapa sopan santunnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin bila dibandingkan dengan kita, sangatlah terasa jauhnya kita dari akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadang kerana banyaknya masalah yang menimpa kita, kita sering marah dan kesal dengan keluarga dan bawahan kita. Oleh kerananya, sangatlah perlu kita mencontohi kesabaran dan keramah tamahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi kita yang harus kita idolakan. Saudara-saudari yang dihormati, sebelum nabi kita diangkat menjadi rasul, nabi kita telah menunjukkan diri sebagai seorang yang jujur dan dapat dipercaya. Sewaktu beliau disuruh berdagang ke Syam dan kota-kota lain di tanah Arab, beliau juga terkenal sebagai pedagang yang jujur. Beliau pernah mendapat perintah dari majikannya Siti Khadijah yang kelak menjadi isterinya. Siti Khadijah berkata, "Ya Muhammad, ini harganya 10 dirham, nanti jualah 11 dirham. Dan yang ini harganya 15 dirham, nanti jualah 16 dirham." Kemudian Rasulullah SAW beserta rombongannya ke negeri Syam. Setiba di Syam, beliau melihat keramaian orang di pasar. Tak lama setelah itu, datanglah seorang menawar dagangan Nabi kita. "Hai Tuan, sebagaimana kalau barang ini kami beli 15 dirham?" Lalu Nabi Muhammad, "Tidak Tuan, barang ini hanya saya jual 11 dirham. Namun bila 15 dirham, saya tidak mahu menjualnya." Sungguh luar biasa akhlaknya Rasulullah SAW. Beliau telah membuktikan diri sebagai pedagang yang baik dan jujur. Ialah kita sebagai umatnya harus mencontoh perilaku beliau. Hingga tak heran sejak kecil Rasulullah SAW terkenal dengan sebutan Al-Amin, artinya orang yang dapat dipercaya. Saudara-saudari yang dihormati, dengan ketinggian dan keagungan akhlak Rasulullah itulah yang menyebabkan beliau menjadi suri tauladan yang patut dicontoh. Dialah contoh terbaik kita. Kita seorang Muslim bukan hanya sekadar mendengar dan kagum atas ketinggian akhlak Rasulullah SAW. Namun yang lebih penting ialah bagaimana menterjemahkan akhlakul karimah yang dicontohkan Nabi kita, Nabi Muhammad SAW dalam kehidupan kita sehari-hari. Sabda Rasulullah SAW yang bermaksud, "Sesungguhnya aku diutus ke permukaan bumi ini adalah untuk memperbaiki akhlak manusia." Saudara-saudari, demikianlah pidato ini saya sampaikan. Marilah kita jadikan Nabi Muhammad SAW sebagai panutan dan idola bagi seluruh umat dan bangsa, serta menjadi inspirasi bagi anak-anak bangsa. Saya akhiri, kurang dan lebihnya saya mohon maaf. Akhirul kalam, halus berduri pokok semalu.
hijau daunan disentuh kuncup. Pesan Nabi, ingat selalu buat amalan, damailah hidup. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.